iHisense South Africa izolo-ke yethule uhlelo olusha lebhola laseSoweto olugxileke ekuthuthukiseni kwentsha nomthelela womphakathi. Lo mcimbi-ke uphinde wabungaza iBafana Bafana ngaphambi komdlalo wabo wokuqala wendebe yomhlaba bedlala-ke neMexico. uHisense South Africa ubhengeze ukuba kwiphulo lokuphuhlisa ibhola ekhatywayo. Phulo elo linxulumene nendebe yehlabathi ka-2026 kodwa iqinisekisa ukuba eli phulo alizukuphela nokuphela kwendebe yehlabathi liza kuqhubeka. Olu phuhliso liquka ibala lezemidlalo nkqu nenkqubo yophuhliso lolutsha. Kwaye ke uHisense kunye neenkokheli zalo mmandla waseJohannesburg ziye zaphawula ngeli phulo. Firstly, you know that Hisense is the official sponsor to the FIFA World Cup, right? And we are also about how do we develop the community, right? So as much as we are a global sponsor to the World Cup, we also look at the community. How can we create value within the communities that we operate in? So the reason we are here is that we have opened to put up a soccer pitch in Soweto, open to everyone, and it's more about youth development. How do we develop the youth? And we are hoping that we can get a star born from the soccer pitch. We are here to support an initiative championed by Hisense. As the city, you know, we are open for public-private partnerships. So our role is to create a space where private sector and communities can come together and transform the status quo on the ground. But initially, since it's a youth month, this seeks to also transform the youth, and we're having a dialogue that is in relation to the youth. How do we foster the change? This morning we're here around the Orlando Towers in fostering the partnership that we're actually starting with the Hisense through the property that we own. This property is owned by the city of Johannesburg. Eli phulo alizukuphelela nje kumabala ezemidlalo, liza kuphuhlisana ngezinye indlela nangenjongo zokuphuhlisa imimandla yaseMzantsi Afrika nanjengendlela kaHisense yokubonakalisa umbulelo ngokwamkelwa luluntu kweli lizwe. Ndinguthami Manganyo, iindaba zemidlalo kwiSoweto TV.